Igalagan to. Ah, igalakan mo. Pinos, kanin ka lang. Pwede ba bewa Heavy ng viewing. Pwede. Tawag ko. Swimming pool. Swimming pool. Ah, mapiar may parking na. Morning, ma'am. Morning. May reservation? Yes po. Kalingkis na nagkapangalan, sir? Samron. Ha? Samron. Samron? Daukan. Andito na yung kasama namin, sir. Ah, okay. Ilan day dito, sir? 5. 5. Kabayad naman. Kung saan yung front desk, ha? Saan ang building ang front desk? Hotel. Bawa. Ngijangin. Bawa rin ka. Yang sir, bawa ka mo siya. Ngijangin. Eh, bukan.